Dumateng para sedherek-sedherek ingkang kula mulyakaken, pada kesempatan malam hari ini sebagai tujuan kita adalah bersama-sama kita bersyukur apa yang menjadi niat kita, hajat kita dikabulkan oleh Allah Ta'ala, walaupun harus masih membutuhkan banyak perjuangan. Mudah-mudahan lonceng kita malam hari ini, yaitu mobil operasional layanan umat, ini bisa bermanfaat untuk masyarakat, bermanfaat untuk umat, dan semoga diberikan aman, diberikan lancar, dan apa yang menjadi tujuan kita senantiasa mendapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan malam hari ini kita gelar acara manakib, walaupun sederhana, juga ngaji sedikit dalam rangka kita ini nopo nggih namung nderek tindak lampahipun para alim ulama. Sebab nderek tindak lampahipun para alim ulama niku berarti nderek tindakipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menawi sampun nderek tindak lampahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku berarti nggih nderek kalih dawuhipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka saya ingat satu pengendikan singkat tapi isinya sangat perlu untuk kita amalkan. Enten setunggal pengendikan, man ahabballaha ahabba man ahabbahu wa ta'ala. Barang siapa yang mencintai Allah, maka ia mencintai orang yang dicintai oleh Allah. Kulon jenengan nek ngaku seneng karo Gusti Allah niku kudu seneng karo wong sing disenengi Gusti Allah. Sinten tiang-tiang sing disenengi Gusti Allah? Nggih menika al ulama wassolihin, para ulama lan para solihin. Kula jenengan derek NU semangat berjuang teng Nahdlatul Ulama, nggih napa mawon posisi jenengan, sing penting derek Nahdlatul Ulama niku berarti nggih seneng kalih para alim ulama. Nanti kita tandane seneng kalih Gusti Allah niku kudu seneng karo wong sing disenengi kalih Gusti Allah. Mula kula jenengan ngaku seneng Gusti Allah tapi kok ora seneng karo ulama, karo NU bencine gak karuan gitu kan. Maka kula jenengan nggih cintanya kepada Allah niku mboten cinta yang betul tapi cinta yang palsu. Itu yang pertama ya. Barang siapa yang mencintai Allah Ta'ala maka ia mencintai orang yang dicintai oleh Allah. Kemudian waman ahabba man ahabbahu wa ta'ala ahabba ma ahabbahu fillahi ta'ala. Barang siapa yang mencintai selanjutnya, barang siapa yang mencintai orang yang dicintai oleh Allah, ciri-cirinya apa? Maka orang itu mencintai apa yang dicintai oleh mereka. Jadi kula jenengan nek ngaku seneng kalih para ulama, seneng kalih tiang-tiang soleh, niku nggih kudu gelem kumpul kalih ulama, kudu gelem kumpul kalih solihin, lan seneng kalih lakune para ulama solihin. Maka tanda-tandanya orang cinta ulama solihin niku nggih manut nderek kelakuane mereka. Kula jenengan seneng ulama tapi ngaji ra seneng, seneng ulama maca Quran moh ngene nggih, seneng ulama maca selawat mboten purun. Dadi tindak lampahe para ulama solihin kok mboten didereki, berarti lek ngaku seneng kiai, seneng ulama niku ngapusi mawon tambah tenanan. Jadi intinya nek kula jenengan seneng kalih Gusti Allah, seneng kalih wong sing disenengi Gusti Allah. Nek seneng karo wong sing disenengi Gusti Allah, kudu seneng kelawan apa-apa sing dilakoni kalih tiang-tiang sing didemeni kalih Gusti Allah, nggih menika para ulama solihin. Maka harapan kita nderek teng Nahdlatul Ulama niki napa? Nggih nderek para alim ulama. Nek pun nderek ulama berarti nderek Kanjeng Nabi, taat kalih Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga jadi media lantaran wasilah saged selamat dunia akhirat. Muga-muga sok saged kempal sareng-sareng kalih Mbah Kiai Hasyim Asy'ari. Amin Allahumma amin. Nah, tugas kita sekarang supaya lek nderek para alim ulama niki saged betul-betul maksimal, monggo
lek nopo nggih bergabung nderek teng Jamiah Nahdlatul Ulama nopo mawon posisi jenengan walaupun hanya sebagai nopo nggih ansor walaupun sebagai nopo jenenganipun bawahannya mboten usah rikuh-rikuh mboten usah ragu-ragu semua sama nggih asal kula jenengan ngurip teng NU nopo mawon bagiane sedaya sami bagian teng mriku. Nah, bagaimana supaya kula jenengan saged maksimal sak menika monggo strategi anggenipun kula jenengan ngurip-urip NU niku dipun tingkataken. Strategi dakwah kita supaya masyarakat kita itu gandrung dengan NU, amalan mereka juga amalan Aswaja An-Nahdliyah, keluarga mereka juga keluarga yang pecinta Aswaja Nahdliyah, dan mereka berani mengatakan aku cinta NU, aku bangga dadi wong NU. Ini tugas kita sekarang, strategi dakwah kita. Nah, kula jenengan janjane pun gadah pinten-pinten coro supaya dakwah itu bisa berhasil, tapi memang harus tenanan. Teng Al-Qur'an nggih pun wonten, teng hadis nggih pun kathah dipun jelasaken. Kita mendet sing teng Al-Qur'an nggih sumber ilmu yang sangat kuat firmanipun Allah taala nomor 1 adalah Al-Qur'an kalamullah. Wonten surat Toha nggih mungkin sampun apal jenengan sebagai doa harian. Teng ayat napa surat Toha mulai dari ayat 25 sampai 30 kados nggih. Nah, teng mriku enten dongane Nabi Musa nalika dipun perintah kali Gusti Allah kan ngadepi raja Firaun. Ya, niki dongane napa? Qala rabbis rahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alli waziram min akhi Haruna akhi. Ya kan? Waja'alli waziram min ahli Haruna akhi. Niki ayat selawe tekan 30 nek mboten salah nggih Pak Yenofal nggih. Nah, monggo dipun udari niki strategi niki kita kangge dakwah teng masyarakat supaya saged maksimal saged enten hasil nggih. Ngangge niki salah satu yang dicontohkan juga oleh Nabi Musa alaihissalam atas dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka ketika berdoa seperti ini, kalau doa-doa yang diambil dari Al-Qur'an itu walaupun kita doanya imamnya banyak jamaahnya tetap menggunakan lafal Al-Qur'an. Robbis rohli mboten kenging diganti-ganti Robbana sroh lana sudurona. Nek ngambil Al-Qur'an kedah sami. Mboten kenging diganti Robbana sroh lana sudurona wa yassir lana umurona. Mboten nggih. Nek mendhet saking Quran donga-donga Quran niku tetep nggih ngeten niku walaupun dhamir mutakalim nggih dipake ngeten niku. Misalnya Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati ngeten nggih tetep ngeten mboten kenging diganti napa Robbana ja'alna muqiman tapi tetap biasa karena ini diambil dari ayat Al-Qur'an. Tapi nek niatin donga mboten beto ayat Qur'an nggih monggo dipun ganti. Tapi kalau pakai ayat Qur'an sesuai dengan yang ada walaupun kita jadi imam dalam berdoa, tidak diganti dengan domir-domir mutakalim ma'al khair. Nah, kemudian di sini ada beberapa strategi singkat mawon karena di jalur saya ada orang meninggal dunia harus takziah nanti. Bapak Taryono nggih. Pak Taryono mugi-mugi dipun ngapunten dosanipun. Nah, temriki wow ayat selawe tekan 30 monggo dipun bahas kangge modal kita anggenipun berjuang wonten ing Nahdlatul Ulama. Pertama, qala rabbis rahli sadri. Ya. Temriku Nabi Musa ndonga, Rabbis rohli sodri, ya Tuhanku, lapangkanlah dadaku. Nggih, Rabbis rohli sodri, duh Gusti jembarono dodoku. Apa strategi yang kita siapkan dengan ayat ini? Artinya apa? Kula jenengan niki harus punya lapang dada dan kesabaran ataupun ketabahan yang maksimal. Nah, artinya nopo? Sebagai seorang pendakwah, sebagai seorang mubali, sebagai seorang mujahid, sebagai seorang pejuang dimanapun, termasuk di NU ini, kula jenengan kudu lapang dada lan sabar. Kenapa? Karena dalam dakwah dan berjuang di NU niki mboten mulus.
sing boten seneng nggih kathah gitu, sing moyoki nggih kathah, kadang-kadang dipoyoki kono do ngaji ben swarga dipek dhewe. Aku nang neraka rapopo ndak lega. Biasane ngeten iki. Niki kalimat-kalimat napa wani nantang kalih adabipun Gusti Allah. Mboten niki dadi sering tiang-tiang sing berjuang niku dipoyoki. Makanya nek Imam Ghazali ngendika tiang sing paling dibenci kalih masyarakat niku ulama. Gitu, wong sing paling disengiti teng masyarakat niku nggih kiai, ustadz, ulama, mubali, dai. Mergo napa sering nyinggung atine wong. Sing ora salat kesinggung, nggih mboten. Sing ora poso kesinggung. Sing ora sedekah kesinggung, sing gaweane padu ku bojone kesinggung. Ngono ki ngelek-elek kiai ini. Jadi walaupun teng ngarepe ketoke kok tenanan, munduk-munduk ning teng mburi niku sok ngomel-ngomel, aslinipun ngeten niku. Banyak digosip, banyak digunjing, banyak difitnah, itulah para ulama. Ning dibutuhno, ngeten nggih. Ning dibutuhno. Anae niku dibutuhno tapi kata diolo-olo. Nah, ini resikonya. Makanya ini yang pertama, Rabbis shrah li sadri, kita harus jembar lapang dada karena dakwah itu tidak selamanya mulus, kathah kerikil-kerikil tajam, kathah napa jenengipun tantangan-tantangan yang harus kita hadapi. Nah, setelah kita ini lapang dada, sabar ngeten nggih, kula jenengan niki kedah napa jenengipun selalu usaha minta kepada Allah taala nggih menika kekuatan, perlindungan supaya anggenipun dakwah, anggenipun berjuang teng NU niku dipun paringi slamet. Karena kula jenengan saged berjuang teng NU niku mboten karena kehebatan kita, kepinteran kita, gitu kekuatan kita, tapi semata-mata pinaringan pitulunganipun Allah. Senajan pinter nek ra ditulung Gusti Allah kon melu NU niku moh tenan. Gitu, moh tenan. Senajan napa sarjana nek pun mboten entuk pitulungan Gusti Allah nggih mboten purun berjuang. Maka kula jenengan saged berjuang teng NU, ini adalah satu pertolongan dari Allah yang harus kita syukuri. Mula siap jembar dadane, tabah sabar ngadepi masyarakat sing beraneka macam. Ini Rabbis shrah li sadri. Nah, kemudian wa yassirli amri, dan mudahkanlah urusanku, mudahkanlah untukku urusanku. Artinya apa? Kula jenengan niki dalam berdakwah, dalam berjuang ten Nahdlatul Ulama niki kudu napa nggih? Nyuwun kalih Gusti Allah supaya gampang anggenipun ngalampahi sedaya tugas-tugasipun. Nah, pripun carane? Kula jenengan niki kudu sregep nambah wawasan, pengalaman dan strategi. Nah, jadi cara-cara bagaimana supaya urusan-urusan NU ini saged berjalan, saged berkembang, niki nggih kedah wonten napa? Wonten menambah napa jenengipun pengalaman, wawasan keilmuan, strategi niki dipun kembangkan. Mula enten Ansor, enten Fatayat, enten Muslimat, enten Lazisnu, enten LDU, LDN dan sebagainya. Ini semua adalah strategi kita supaya apa yang menjadi urusan kita dimudahkan oleh Allah Ta'ala dalam rangka mencari keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki nggih. Nah, kemudian selanjutnya napa lebar Rabbis shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani, dan lepaskanlah kekakuan lidahku. Nggih, nyuwun kalih Gusti Allah supaya dilepaskan kekakuan lidah kita ini. Artinya apa? Temriki nalika berdakwah wonten NU, kekakuan lidah itu kebanyakan disebabkan karena ketidakseimbangan, tidak adanya balance antara ucapan dan perbuatan. Maka kekakuan lidah nggih, uqdatam milisani, kekakuan lidah niki monggo dipun udari. Carane napa? Enten keseimbangan antara ucapan dan perbuatan. Kita berjuang teng NU niki nek saged ucapane kalih tindak lampahe niku sing sae. Kula jenengan dadi Ansor nggih semangat, ngeten nggih, bukan cuma semangat Ansornya seragame kompak, tapi salate ra tau. Wah, dadi Banser ketok gagah mangsane salat ra gelem salat, ngeten niki to. Nah, ketoke Ansor apik-apik ngeten nguyuh ngadeg ra cewek.
Ini bisa terjadi loh Pak. Hanya menampakkan dohirnya, kegagahannya saja. Ini akhirnya apa? Timbullah yang namanya kekakuan lidah. Akhirnya mboten dipun percaya kali masyarakat. Nah, makanya di sini harus ada istilahnya apa? Harus ada keseimbangan antara ucapan dan perbuatan. Kemudian dengan adanya seperti ini kita ini harus memperbanyak introspeksi. Nah, introspeksi kira-kira sing tak ucapno kowe cocok nggak karo lakuku? Lakuku kira-kira cocok nggak karo ucapanku? Itu introspeksi. Ditambah lagi ibda bin nafsik, mulai dari diri sendiri. Nek awak dewi niki pun mulai saking awak dewi, insyaallah mangke ngajak tiang sanes niku gampang. Jadi kula jenengan berjuang ten NU mulai dari diri kita. Kita NU kan diri kita dulu. Insyaallah nanti bisa meng-NU kan orang lain saudara kita. Ini apa? Wahlul 'uqdatam min lisani. Kemudian selanjutnya apa? Yafqahu qauli, yang mereka mengerti ucapanku. Nah, yang mereka mengerti ucapanku niki strategi pripun teng NU niku, teng berjuang teng dakwah niku. Artinya kula jenengan kalau menyampaikan apapun itu harus bisa diterima oleh jamiah, yang bisa dimengerti, yang bisa dipahami. Misalnya kita jadi kiai, jadi ustadz, ceramah kita, dakwah kita itu jangan sampai mengucapkan kalimat-kalimat yang mereka nggak paham. Akhirnya mereka bisa menjadi bingung. Jadi kelasnya kita lihat, kalau kelasnya intelek, bahasa kita ya intelek. Kalau kelasnya kita SD ya bahasanya bahasa SD. Kelasnya kita TK ya bahasa TK. Jadi kita harus pandai mengetahui kondisi jamiah kita, ya kan? Ini supaya apa? Bisa tepat sasaran. Sebab ada satu hadis Muslim nih kan, ma anta bimuhdasin hadisan kauman la tabluhu ukuluhum illa kana libadhihim fitnah. Ya, jika kamu mengatakan ucapan atau kalimat-kalimat kepada masyarakat tapi mereka nggak sampai, nggak nangkep gitu kan, maka itu akan menjadi fitnah bagi sebagian mereka. Maka dalam NU itu menggunakan bahasa-bahasa yang mudah diterima oleh masyarakat, ya kan, mudah dipahami, sehingga apa yang disampaikan oleh para kiai, para ustadz itu betul-betul bisa meresep teng jero ati. Nek pun resep akhirnya kelingan terus membuahkan amalan-amalan setiap hari. Nah, niki napa jenengipun strategi dengan menggunakan napa wau yafqahu qauli. Ya, biasa dakwah dengan ucapan-ucapan yang bisa diterima oleh akal. Harus tepat sasaran. Makanya di dalam surat An-Nahl itu sudah ada contoh dari Allah Ta'ala, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati wajadilhum billati hiya ahsan, ya kan? Nah, jadi di situ strateginya dengan ucapan yang baik, ngadepi wong bodoh niku ya diadepi nganggo sing luwih apik. Mangke nek ngaji utawa ceramah misalnya kan wonge ora iso-iso terus diseneni nggih mangke gagal. Wong jamaah niku warna-warna nggih, enten sing langsung nyandak, ana sing ngaji niku hawane arep ngantuk mawon. Ana sing turu, ana sing ribut. Dadi memang kudu jembar dadane, ngeten nggih. Nah niki nggih memang kudu ngangge ayat niki supaya napa dakwah niku saged mengena. Nah, sebari niku napa yafqahu qauli waj'ali waziram min ahli. Ya Allah, jadikanlah untukku seorang pembantu dari keluargaku. Nah, maksudnya apa to mriku? Kula jenengan dakwah teng NU ini tidak bisa sendiri. Nggih, kula jenengan mboten saged sendiri kaya Nabi Musa niku lek ngadepi Nabi Raja Firaun mboten saged dhewean, butuh keluarga, butuh pendamping, butuh pembantu. Maka kita dalam organisasi NU nggak bisa sendiri, nggak bisa Pak Ustadz Noval itu nggak butuh yang lain berjalan sendiri, nggak bisa. Maka harus membutuhkan pembantu, tidak bisa berjalan sendiri. Dan artinya apa di sini? Organisasi ataupun dalam kita berdakwah itu harus terorganisir. Makanya dibuat ada suriah, ada tanfidiyah, gitu kan?
ada banomnya, macam-macam. Ini sudah terorganisir. Maka insya Allah Nahdlatul Ulama ini strateginya sudah mengikuti Al-Quran, sudah mengikuti Al-Quran, mengikuti sunnah Rasulullah SAW. Kita ini mantep nih, mantep, mboten ragu-ragu derek Nahdlatul Ulama. Lho niki nggih maksudnya pun apa? Waj'alni waziran min ahli. Dakwah itu ndak bisa sendiri dan butuh pendamping dan harus terorganisir. Nah, yang terakhir apa namanya? Haruna akhi, Harun saudaraku. Sing dadi juru bicara Nabi Musa kan Nabi Harun, karena Nabi Musa itu lidahnya kelu, lidahnya kidal, cedal, karena ketika kecil makan bara, itu kan, maka nggak bisa fasih, maka butuh pembantu. Artinya apa di sini pengembangan dakwah kita teng NU, strategi ini pun nggih menika kula jenengan teng NU utawa teng berjuang teng masyarakat niku butuh pertama dakwah dengan keluarga dulu. Ya, kula jenengan sebagai suami sudah NU, bagaimana istrinya NU dulu? Jenengan NU, bojone kok ora NU, bendino padu. Nggih mboten. Bendino padu ra iso turu. Makanya ini wajah apa Haruna akhi, maka ketika kita berdakwah pertama keluarga dulu, keluarga dulu. Nah, setelah itu adalah dakwah kepada sahabat-sahabat yang terpercaya, yang terdekat. Nek pun bojone pun, anake pun, makih tonggo-tonggo sing dipercaya riyin. Sing dipercaya riyin, ampun semuanya yang dipercaya dulu. Niki makin dikembangkan. Jadi enten urut-urutanipun mboten kenging kula jenengan main paksa. Pokoke kowe kudu melu NU. Wah, mboten kenging. Jadi pertama bojone riyin dirayu, ngeten nggih. Bar niku anak-anake, terus kanca-kanca sing saged dipercaya. Mangke akhirnya napa? Berkembang bersama-sama. Kanca yang ngejak bojone anake, akhirnya kan ngejak tanggane bareng-bareng. Akhirnya tadi berkembanglah Nahdlatul Ulama sesuai dengan tujuan yang diharapkan. Niki saken jenengan angen-angen teng dalem isine wau nggih menika Rabbis rohli sodri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli waj'alli waziran min ahli Haruna akhi. Ngeten nggih pendek mawon, namung sebagai modal kita muga-muga anggen kita derek ngurip-urip NU dipun paringi gampil kalih Allah Ta'ala, lan anggenipun niat hajat kita sedayanipun mugi-mugi dipun paringi lancar, dipun paringi gampang, boten enten alangan napa-napa. Semanten saking kawula kathah kelepatanipun nyuwun agunging samudra pasami. Kita tutup donga. Dongane sinten niki? Langsung nggih. Monggo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasul ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu yukafi manzidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka darajat wa tuballighuna biha asal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka as-salamata wal afiyata wal mu'afata ad-daimata fid din wa dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka as-salamata wal afiyata wal mu'afata ad-daimata fid din wa dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka as-salamata wal afiyata wal mu'afata ad-daimata fid din wa dunya wal akhirah. Allahumma tawil amarana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabit imanana wa hasin a'malana wa wasi' arzaqana wa yasir umurana wa hasil maqasidana wa ballih amalana wa munana bi rahmatika ya arhamar rahimin min hawaiji dini wa dunya wal akhirah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna na'udzubika min jahdi bala wa darkis saqa wa su'il qada wa syamatatil ada. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina wa li asadiyatina wa li muallimina wal masyayikhina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil